Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammadin wa ala Muhammad, amma ba'd. Pimpinan Daerah Muhammadiyah Kabupaten Klaten yang kami hormati, pimpinan cabang Muhammadiyah Kecamatan Gantiwarno, pimpinan cabang Aisyah Kecamatan Gantiwarno yang kami hormati, yang pun Bapak Camat Camat Gantiwarno yang kami hormati, Solo Forkompinjam Kecamatan Gantiwarno, Kepala Desa Gesian yang tansah hormati ugi, lan ugi sedaya jamaah pengajian tarjih pimpinan daerah Muhammadiyah Kabupaten Klaten. Semoga saderipun kita dherekaken sareng-sareng mujudaken puji saha syukur dhateng Allah taala. Awit nikmat pemaringipun Allah Subhanahu wa taala, matemah siang menika kita sami saged hadir wonten ing majelis pengajian tarjih. Bapak-bapak, ibu-ibu, perjalanan kita sami tebih sangat, saking Cawas 23 km, saking Karangdawa 29 km, saking Wonosari 35, saking Granggu 17 kilo, saking Polan 31 kilo, Manisrenggo 15 kilo. Jauh sekali langkah kita sami datang majelis menika, bahkan membutuhkan perjuangan yang tidak sedikit, termasuk juga biaya dan tenaga. Pramila saking menika, semoga kita syukuri datang Allah. Siang menika kita sami kanthi slamet saged hadir wonten majelis menika. Mugi sedherek kita ingkang di perjalanan ugi tansah pinaringan kawujengan ngantos ing papan menika. Bapak-bapak, ibu-ibu, pengajian tarjih kali ini diselenggarakan oleh pimpinan cabang Muhammadiyah Kecamatan Gantiwarno. Masya Allah, Gantiwarno pun klesik-klesik kalih kula. Kula pokoknya bakal ngembari Cawas, Pak. Oke. Niki terope luwih gede katimbang Cawas. Nggih. Papanipun langkung liar katimbang Cawas. Kula nggih berharap nggih mengke sedekahe luwih gedhe meleh nggih. Niki Bapak Ibu monggo pun penggalih. Niki pimpinan cabang Gantiwarno ngadani menika kados juga cabang lain. Setiap pengajian itu tidak kurang dari 40 juta biayanya. Untuk terop dan sebagainya itu 10 juta. Untuk snacknya itu 5.000 kali 5.000 jumlahnya juga 25 juta. Monggo dipun sengkuyung ibu nggih kados melalui infak supados pembiayaan menika saged enteng kagem PJM Gantiwarno. Siap ibu nggih? Insyaallah. Bapak Ibu yang hormati, acara wonten ing kesempatan siang menika sepindah pambuka angka kalih mangke sambutan saking Camat Kecamatan Gantiwarno. Beliau sampun rawuh Bapak nggih. Oke, insyaallah sampun rawuh. Kelajengipun acara yang ketiga inggih menika pengajian sesi pertama yang nanti akan disampaikan Ustadz Arif Mumandar LC. Tema yang kita angkat adalah keutamaan sujud. Perintah sujud dalam surat Al-Hajj terakhir. Sedangkan Al-Hajj ini cerita tentang kurban, tentang hadyu, sembelian-sembelian. Terus akhirnya diperintahkan untuk sujud. Jadi nyambung. Setelah kita berhari raya Idul Adha, nanti kita dikuatkan untuk rukuk, sujud, nyembah kepada Allah di akhir surat Al-Hajj. Maka tema kali ini adalah tentang keutamaan sujud. Engkang lajengipun monggo sekawan lan nggih mengke salat asar. Engkang angka gangsal pengajian sesi kedua. Nanti sesi 2 disampaikan oleh saya sebagai
Majelis tarjih nanti akan membawakan tentang isyarat telunjuk ketika sholat, yang nanti materi itu ada di buku tanya jawab. Bagi yang mau mencari mau membeli bisa langsung ke mobil tarjih. Kalau tidak nanti bisa mendengarkan langsung. Nah, dan kemudian acara yang keenam adalah lain-lain, yang ketujuh penutup. Demikian Bapak Ibu acara pengajian tarjih pada siang hari ini. Untuk itu, monggo Bapak Ibu ingkang nembe rawuh sasun saged jagi, jagi ketenangan jalannya pengajian. Ibu-ibu nembe rawuh monggo. Kadose jamaah ibu niku sing tengah niku sing lowong-lowong tesih kathah. Monggo ingkang wingkingipun majeng satemah wingking saged dipun manfaataken ngene nika jamaah sing nembe rawuh niku tesih kathah. Monggo ibu ingkang tengah wonten longgar sami majeng rumiyin. Manten kadenge saged dipun ginakaken sedherek kita ingkang nembe rawuh. Bapak-bapak, ibu-ibu, nganti wekdal monggo acara kita wiwiti kanthi pertama inggih menika pambuka kita purwakanthi pengajian menika kanthi wawasan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi kanthi waos basmalah estu lampahing pengajian wiwit pembukaan ngantos panutup tansah minantu kawujengan sedanipun. Ingkang kelajengipun acara ingkang kalih menika sambutan. Kita kerawuhan saking Ibu Camat Ganti Warno. Pramila saking menika nyuwun gungan Ibu Camat supados paring nasihat dhateng jamaah tarjih Kabupaten Klaten ingkang siang menika mapan wonten ing wilayah Ganti Warno. Pramila kunjuk dhateng Ibu Camat wekdal sobapan kawula sumanggaken. Kita tenggo nggih. Ibu untuk wingking suaranya sampun jelas nggih, pojok kidul kilen kidul etan cetha nggih. Jelas. Loretan pojok loretan. Suarane pun cetha dereng. Dereng. Gedek-gedek nggih. Ayo suarane sisih mburi wingking. Nggih. Mburi wingking. Nggih to. Suara di belakang. Nggih, bola nggih Mas kita. Nggih, sampun jelas? Oke. Enggak ada. Tadi kan mau di apa itu merawat tuh? Oh enggak, enggak ada. Oh enggak. Bapak-bapak, ibu-ibu, mungkin dalam perjalanan Ibu Ibu Camat dari wonten tengah-tengah kita. Ingkang lajengipun langsung mawon kita mulai untuk pengajian sesi yang pertama. Untuk makalah sudah terima semua Bu nggih, Bapak Ibu. Sing durung ngacung orang nganggo. Lho niku Pak. Niki Pak niku ngajeng niku derek niku. Monggo. Nggih. Sing derek niku ngajeng niku. Makalah tasih banyak Ibu, Bapak Ibu ini dan pikantuk saged mengacungkan diri biar di lah niko tengah Pak. Niko Pak. Tengah niko Pak. Mas panitia tulung Mas niko. Niku makalnya Pak terus Pak. Nah punten Ibu niki radi merapat sing tengah. Niku le jamaah kereta kelincinya masih banyak yang hadir. Kajingnya dia mendapat tempat. Monggo untuk nggih. Tengah Pak, tengah Mak niku masih longgar nggih. Nggih. Mohon perhatian kepada jemaah kaki
dikarenakan untuk tikar ibu-ibu kurang, maka bagian belakang jemaah laki-laki maaf tikarnya mau diambil untuk dipakai jamaah putri yang ada di belakang. Lu sewu bapak-bapak maju mawon, maju satu baris atau dua baris tikar bagian laki-laki mau dipakai untuk jamaah putri yang di belakang. Monggo bagian depan masih banyak yang kosong untuk jamaah laki-laki, dipersilakan diisi dulu. Untuk tikar laki-laki bagian belakang mohon maaf mau dipakai dipindah tempat untuk jamaah ibu-ibu. Mas, iki jangan deh, niki barang. Singgi tuling loh. Jadi sekarang lagi mohon kesadarannya, mohon maaf sekali dikarenakan untuk tikar bagian jamaah putri kurang, maka bagian depan jamaah yang ada di belakang jamaah laki kiranya mohon diambil dulu untuk dipakai jamaah putri di belakang. Monggo jamaah kakung, jamaah laki-laki bisa maju mengisi memenuhi barisan paling depan dahulu. Bagian depan selatan masih terlihat longgar, monggo diisi dahulu baik jamaah yang baru hadir ataupun jamaah yang laki-laki bagian belakang. Mohon kiranya bersedia maju mengisi barisan paling depan. Monggo dipersilakan untuk mengisi barisan paling depan. Untuk selanjutnya nanti mohon maaf untuk jam putih baru mau dipersiapkan dari panitia untuk tikar duduknya. Oke, sampun. Bapak-bapak, monggo Bapak Ibu kita ngemene wekdal gandeng wekdal sampun mendungkap pengajian sesi pertama akan kita mulai. Untuk itu mohon yang hadir agar menjaga ketenangan sehingga berjalan lancar pengajian ini. Acara berikutnya yaitu pengajian sesi 1 keutamaan sujud yang akan dibawakan disampaikan oleh Ustaz Arif Munandar LC. Waktu dan tempat kami persilahkan. Kurang dur. Pegang lagi. Oh gitu nih. Kirang menit. Pas. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Dumateng Ibu Camat atau yang mewakili ingkang kawula mulyakaken, dumateng bapak-bapak pimpinan daerah Muhammadiyah Kabupaten Klaten, so ibu-ibu pimpinan Aisyah Kabupaten Klaten ingkang kawula mulyakaken ugi. Sumrambah dumateng para bapak-bapak, ibu-ibu pimpinan cabang Aisyah, pimpinan cabang Muhammadiyah se-Klaten ingkang kawula mulyakaken. Lan dumateng bapak-bapak pimpinan Majelis Tarjih Kabupaten Klaten, pimpinan Kabupaten Klaten ingkang ugi kawula banggaaken.
Dumateng sedaya Bapak Ibu jamaah pengajian tarjih ingkang kawula tresnani. Syukur alhamdulillah kula lan panjenengan sami wonten wekdal siang punika saged sareng-sareng rawuh wonten lapangan punika saperlu nindakaken kewajiban kita nggih menika thalabul ilmi ingkang kita lampahi saben-saben dinten Jumat kalih Jumat sepisan. Kula lan panjenengan sami nyuwun dhumateng Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi napa ingkang kita tindakaken dipun catet dados amal saleh wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Shalawat salam mugi katetepaken dhumateng junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dumateng keluarganipun, para sahabat lan penderek-penderekipun ngantos dinten kiamat. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Untuk materi yang pertama, materi sepindah menika kula lan panjenengan sami badhe nyinau sareng-sareng kaitanipun kalih sujud. Pun biasa sujud dereng Alhamdulillah. Sinten ingkang sujud ten donya kanthi ikhlas, mangke insyaallah ten akhirat ugi saged sujud. Lan sinten ingkang boten biasa sujud ten donya, napa dene sujudipun riya sum'ah, mangke ten akhirat boten saged sujud. Allah Subhanahu wa taala paring pangandikan wonten surah Al-Qalam, surah ingkang nomor 28 ayatipun 21. Yauma yunshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un. Di hari betis disingkap dan mereka diperintah untuk sujud tapi mereka tidak mampu. Mangke wonten akhirat menika enten pinten-pinten penjelasan Allah akan menyingkap betisnya. Lajeng sedaya mukmin sujud dhumateng Allah. Ingkang boten saged sujud sinten tiyang ingkang munafik. Tiyang ingkang nalikanipun ten donya jane nggih sujud ananging riya. Boten saged sujud. Saya malih menawi tiyang ingkang boten iman. Munafik mawon boten saged napa malih tiyang ingkang boten iman. Dipun riwayataken fayadhabu kaima yasjud fayaudu dhahruhu tabatan wahidan. Tiyang munafik ajeng sujud dhumateng Allah ananging napa gegeripun didadosaken kados papan setunggal dados boten saged dipun tekuk. Pramila menika materi sujud menika materi ingkang penting kangge kula lan panjenengan sami supados ten donya menika kula lan panjenengan sami semangat sujud dhumateng Allah kanthi ikhlas namung pengin ridhanipun Allah Subhanahu wa taala sehingga mangke wonten akhirat kula lan panjenengan sami ugi saged sujud dhumateng Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu ingkang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, monggo dipun semak makalahipun mulai halaman kedua. Sampun angsal makalah sedaya nggih. Keutamaan sujud pendahuluan. Secara bahasa sujud atau as-sujud berasal dari akar kata sin, jim, dan dal. Dibaca sajadah yang memiliki arti merendah dan tunduk. Sedang menurut istilah, sujud adalah meletakkan dahi dan organ-organ sujud lainnya ke tanah atau tempat sujud dengan cara tertentu dalam rangka beribadah kepada Allah. Sujud merupakan simbol ketundukan makhluk kepada Allah, baik ketundukan yang bersifat ikhtiar, pilihan atau kesadaran, maupun ketundukan yang bersifat tashir. Sujud ikhtiar merupakan ibadah kepada Allah yang menghasilkan pahala, sedang sujud tashir merupakan ketundukan pada takdir Allah yang tidak bisa dilawan oleh semua makhluk dan tidak menghasilkan pahala. Allah memerintahkan kaum mukminin bersujud
Ya ayyuhalladzina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Hai orang-orang yang beriman, ruku'lah kamu, sujudlah kamu, sembahlah Rabbmu dan perbuatlah kebajikan supaya kamu mendapat kemenangan. Surah Quran surah Al-Hajj surah yang ke-22 ayat 77. Allah mengabarkan bahwa segala yang ada di langit dan bumi sujud tunduk pada dan patuh padanya, baik sukarela maupun terpaksa. Dalam firman-Nya, walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi taw'an wa karha wa dhilaluhum bil ghuduwi wal asal. Hanya kepada Allah lah sujud tunduk patuh segala apa yang di langit dan di bumi, baik dengan kemauan sendiri ataupun terpaksa. Dan sujud pula bayang-bayangnya di waktu pagi dan petang hari. Quran surah Ar-Ra'd surah yang ke-13 ayat 15. Bapak Ibu, napa ingkang kita waos kala wau, bilih sujud menika nggadhahi kalih pengertosan. Ingkang sepindah sujud ingkang maknanipun tunduk. Sujud ingkang makna tunduk menika dipun sebataken bilih sedaya makhluk tunduk dumateng Allah. Sedaya makhluk sae ingkang wujudipun menungso napa jin, hewan ataupun makhluk-makhluk sanesipun menika sami tunduk dumateng Allah Subhanahu wa taala. Sae ingkang mukmin napa dene kafir menika nggih tunduk dumateng Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kalau dipun sebataken bilih secara perbuatan kehendak sujud niku enten kalih, sujud ikhtiar kalih sujud tashir. Sujud tashir menika napa? Tunduk dumateng Allah, tunduk dumateng takdir Allah. Tiyang kafir menika tunduk dumateng Allah secara takdir napa mboten? Halo. Tiyang kafir secara takdir tunduk dumateng Allah napa mboten? Tunduk. Orang kafir itu secara takdir tunduk dumateng Allah. Terus mboten saged nglawan kehendakipun Allah. Yang kafir secara takdir mboten saged nglawan kehendakipun Allah. Lah kalau wonten surah Ar-Ra'd dipun sebataken sedaya ingkang enten langit napa dene bumi menika sujud tunduk dumateng Allah, saya menika tauan kanthi taat napa dene karhan kanthi terpaksa. Amargi napa boten enten ingkang saged medal saking kehendakipun Allah. Lah sujud yang seperti ini tidak berimplikasi pahala. Ingkang gada pahala napa? Ingkang gada pahala nggih menika sujud ikhtiar. Sujud ikhtiar menika secara syar'i Allah Subhanahu wa taala dawuh wonten surah Al-Hajj ayat 77, ya ayyuhalladzina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum. Wong kang padha iman, sira kabeh padha ruku, padha sujud, padha nyembah pangeranira. Lajeng menawi Allah Subhanahu wa taala dawuh mekaten, lajeng kula lan panjenengan sami sujud amargi dipun dawuhi Allah menika sing enten ganjaran. Nggih, enten warni-warni cara kula lan enten warni-warni macam-macam sujud. Sujud di syariat umat terdahulu dan umat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sujud dengan pengertian meletakkan dahi ke tanah dengan posisi tertentu terbagi menjadi dua. Satu, sujud ibadah. Moga. Ingkang nomor sepindah sujud ibadah. Ialah sujud yang dilakukan dengan penuh ketundukan, kerendahan, dan ibadah. Jenis sujud ini tidak boleh dilakukan kecuali kepada Allah, baik dalam syariat umat-umat terdahulu ataupun syariat umat Rasulullah SAW. Karena hanya Allah yang berhak diibadahi. Allah menceritakan perkataan burung hudhud yang mengingkari sujud ibadah penduduk Sabah kepada matahari. Wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lisyamsi min dunillah wa zayyana lahum asyaitanu a'malahum fasaddahum 'anis sabili fahum la yahtadun.
alla yasjudu lillahi alladhi yukhrijul khaba'a fis samawati wal ardi wa ya'lamu ma tukhfuna wa ma tu'linun. Aku mendapati dia wonten mriki sinten? Ratu Saba, sinten naminipun? Bilqis. Aku mendapati dia dan kaumnya sujud menyembah pada matahari selain Allah. Dan syaitan telah menjadikan mereka memandang indah perbuatan-perbuatan mereka, lalu mereka menghalangi mereka dari jalan Allah, sehingga mereka tidak mendapat petunjuk, agar mereka tidak menyembah Allah yang mengeluarkan apa yang terpendam di langit dan di bumi, dan yang mengetahui apa yang kamu sembunyikan dan apa yang kamu nyatakan. Surah An-Naml, surah nomor 17 ayatipun kawan likur ngantos langkung. Allah juga melarang umat Rasulullah sujud kepada selainnya. Wa min ayatihi al-lailu wan naharu wasyamsu wal qamar. La tasjudu lisyamsi wala lil qamari wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Dan sebagian dari tanda-tanda kekuasaannya ialah malam, siang, matahari dan bulan. Janganlah bersujud kepada matahari dan jangan pula kepada bulan, tetapi bersujudlah kepada Allah yang menciptakannya, jika kamu hanya kepadanya saja menyembah. Surah Quran surah Fussilat, surah ingkang nomor kawan dosa setunggal ayatipun ingkang dosa itu. Maka apabila sujud ibadah ini ditujukan kepada selain Allah, hukumnya haram dan termasuk perbuatan syirik. Kita maksudnya pilih sujud dipun bagi pindah kali. Enten sujud ibadah ingkang nomor setunggal. Sujud ingkang niatipun ibadah dumateng ingkang dipun sujudi. Wonten syariatipun Rasulullah, semanten ugi wonten syariatipun umat-umat saderengipun umat Rasulullah, umat-umat ruwin saking Nabi Adam ngantos umatipun Nabi Isa alaihi salam. Sujud ibadah menika boten dipun parengaken kejawi dumateng Allah. Kalau mau dipun criosaken nalikanipun Nabi Sulaiman nglempakaken bala tentaranipun, lajeng kelangan kok burung hudhud mboten enten. Burung hudhud menika memang dados mata-matanipun kok ra ketok. Lajeng Nabi Sulaiman gadahi azam engko nak teko arep tak siksa, amargi pamit ora, amargi boten enten boten pamit, absen boten pamit. Lajeng sasampunipun burung hudhud menika dugi, lajeng paring berita dumateng Nabi Sulaiman, kula boten dugi amargi kula menika manggihi enten setunggaling kaum ingkang dipun pimpin wanita. Lah wanita menika kalih kaumipun ngibadahipun dumateng matahari, sujud dumateng matahari. Lajeng dipun ciraosaken kala bilih hudhud mengingkari. Lah hudhud niku manuk, burung hudhud saged mengingkari bilih menawi enten menungsa ingkang sujud ibadah dumateng sakliyanipun Allah, berarti menika tumindak ingkang klentu. Kinten-kinten menungso kalih manuk pinten pundi. Niki Bilqis kalih umatipun kalih kaumipun sujud dumateng matahari. Burung hudhud mengatakan mereka sesat, mereka salah. Ya kadang-kadang manusia dengan makhluk-makhluk dengan hewan lebih pintar hewan kadang-kadang. Namun mengatakan Bapak Ibu, hewan itu kan boten mukallaf. Kita nggih? Mukallaf itu menerima beban kewajiban yang berimplikasi pada pelaksanaan kewajiban mendapatkan pahala. Kalau meninggalkan berarti berdosa. Lah kula lan panjenengan sami menungso menika mukallaf. Bentenipun menawi kula lan panjenengan sami menika taat dumateng Allah dipun lebetaken surga. Menawi enten menungso ingkang boten taat dumateng Allah, kufur dumateng Allah, dipun lebetaken dumateng neraka. Menawi kewan taat niku kinten-kinten dilebetke surga napa mboten?
enten manut taat dumateng Allah, nyembah dumateng Allah, mangke dipun lebetaken surga apa mboten? Mboten. Tidak. Kalau selain jin dan manusia itu bukan mukallaf, sehingga tidak berimplikasi pahala. Dan kalau mangke enten kedzaliman di antara sesama binatang niku mangke dipun kisos, dipun cirosaken wonten hadis menawi enten mindo ingkang gadahi sungu jebles mindo ingkang boten gadahi sungu, mengke ten akhirat menika sing boten gadahi sungu jika paringi sungu jeblas ingkang kala wengi ten donya gadahi sungu jeblas. Bibar dijeblas pripun? Dados debu, jadi tanah. Jadi tidak masuk surga, tidak ada juga yang masuk neraka. Pramila tiyang kafir menika nalikanipun ngertos bilih kewan kok penake yo bareng ngono langsung dadi tanah. Lajeng tiyang kafir menika ngangen-angen ya laitani kuntu kok mboten nyaut niki. Surah An-Naba ayat 40 terakhir. Wa qala al-kafiru ya laitani kuntu turaba. Tiyang kafir mengke ten akhirat ngertos bilih ajeng mlebet neraka terus kewan-kewan menika dados debu, angen-angen boyo aku pilih dadi lemah wae. Rasah mlebu neraka. Penake nggih. Dituruti napa mboten? Mboten badhe dituruti Allah Subhanahu wa taala. Dados sujud yang pertama adalah sujud ibadah. Tidak boleh diberikan kecuali kepada Allah. Ingkang nomor kali sujud penghormatan atau tahiyat ialah sujud yang dilakukan sebagai bentuk penghormatan dan pemuliaan pada orang yang disujudi. Sujud penghormatan ini dahulu dibolehkan di sebagian syariat umat terdahulu. Di antara contohnya adalah sujud para malaikat kepada Nabi Adam atas perintah Allah, dan sujud bapak, ibu, dan saudara-saudara Nabi Yusuf kepada dirinya. Allah berfirman, wa in qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin. Dan ingatlah ketika kami berfirman kepada para malaikat, sujudlah kamu kepada Adam, maka sujudlah mereka kecuali iblis, ia enggan dan takabur, dan adalah ia termasuk golongan orang-orang kafir. Quran surah Al-Baqarah ayat 34. Wa rafa'a abawayhi 'alal 'arsy wa kharru lahu sujada wa qala ya abati hadha ta'wilu ru'yaya min qablu qad ja'alaha rabbi haqqan. Dan ia menaikkan kedua ibu bapaknya ke atas singgasana. Ia di sini sinten? Nabi Yusuf. Nabi Yusuf niku keutamaanipun apa? Halo. Nabi Yusuf enggak ada keutamaan apa? Ganteng. Ganteng tau nggih? Nabi Yusuf medal dan enten ibu-ibu mak sak menika bahasanipun ibu-ibu sosialita. Ibu sosialita niku biasanya seneng dandan nggih. Nabi Yusuf medal, ibu-ibu sosialita menika pangenipun nyekel lading pisau landhep, lajeng kalih iwani nyekel buah. Nabi Yusuf medal namung lewat niku dereng guyu lho nggih. Menglewat mawon. Dereng menebar pesona itu nggih. Niku medal ngaten langsung terpana saking kagumipun, saking gantengipun Nabi Yusuf niku lajeng ngrajani. Sing dirajani napa? Driji sanes tangan. Driji. Bapak-bapak enten mboten sing kados mekaten. Sak ganteng-gantenge manungsa mboten saged kados Nabi Yusuf. Pertama, secara fisik rupawan. Kemudian Nabi Yusuf menika nggadahi kelebihan pintar mentakwilkan mimpi. Dan ia menaikkan kedua bapaknya ke atas singgasana, dan mereka semuanya merebahkan diri seraya sujud kepada Yusuf. Dan berkata Yusuf, wahai ayahku, inilah takbir mimpiku yang dahulu itu.
Sesungguhnya Rabbku telah menjadikan suatu kenyataan. Quran Surah Yusuf surah yang ke-12 ayat 100. Mimpi yang dimaksud dalam ayat ini adalah mimpi Yusuf saat masih kecil yang disebutkan di surah Yusuf ayat 4. Idh qala Yusuf li abihi ya abati inni ra'aitu ahada asyara kawkaban wasyamsa wal qamar ra'aituhum li sajidin. Ingatlah ketika Yusuf berkata kepada ayahnya, wahai ayahku, sesungguhnya aku bermimpi melihat 11 buah bintang, matahari dan bulan, kulihat semuanya sujud kepadaku. Ini yang namanya sujud penghormatan. Dulu pernah malaikat kalih termasuk iblis nalikanipun Allah dawuh dumateng malaikat iblis supados sujud dumateng Nabi Adam. Malaikat tunduk patuh kersa sujud sinaosa malaikat menika luwih tuwa mbangane Nabi Adam. Senior malaikat napa Nabi Adam? Senior malaikat. Senior iblis napa Nabi Adam? Senior iblis. Tapi karena Allah yang memerintahkan, maka malaikat makhluk yang hanya bisa patuh kepada Allah, akhirnya mereka patuh kepada Allah. Iblis ingkang balino. Enten sing ngeten iki. Wonten mrikan disebut amargi iblis menika mboten sujud, berarti iblis termasuk makhluk ingkang kafir. Mila enten tiyang niku ngucap ngeten. Oh, berarti akidah iblis luwih kuat mbangane akidah malaikat. Leres napa mboten? Enten tiyang ngucap ngeten. Masalah sujud, malaikat didhawuhi sujud dumateng Adam urun. Berarti malaikat itu sujudnya kepada Allah dan pernah sujud kepada Nabi Adam. Terus iblis nalikanipun tidak didhawuhi sujud dumateng Nabi Adam mboten urun. Niku lajeng enten sing nggadhahi kesimpulan, oh berarti akidah iblis luwih kuat timbangane akidah malaikat. Laras napa mboten? Laras napa mboten? Mboten. Tiyang ingkang nyebataken bilih akidah iblis langkung kiyat dumateng akidahipun dibanding akidahipun malaikat menika klentu. Amargi napa? Malaikat sujud dumateng Adam menika amargi didhawuhi Allah, mboten sakarepe malaikat. Lan iblis balilo mboten purun sujud dumateng Nabi Adam. Tur nggih alesane mboten amargi aku sujud dumateng Allah mawon mboten. Iblis itu tidak mau sujud kepada Nabi Adam karena hasad alias iri. Ana khairum minhu, kula kan langkung apik mbangane Adam. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min jenengan nyiptakaken kula saking geni lan jenengan nyiptakaken Adam saking siti. Nah niku motivasi latar belakang iblis boten purun sujud. Jadi kalau ada yang mengatakan akidah iblis lebih kuat daripada akidah malaikat, menika termasuk pernyataan yang sesat dan menyesatkan. Apalagi tadi disebutkan kalau iblis itu termasuk kafir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Lajeng kita lajengaken nggih. Namun sujud penghormatan ini telah diharamkan dalam syariat Islam. Kepada siapapun sujud tersebut diberikan, baik kepada nabi, raja ataupun lainnya. Siapa melakukannya, ia terjatuh dalam perbuatan haram yang berdosa besar. Dulu sujud penghormatan nate kedadosan dumateng malaikat, dumateng Nabi Adam ingkang lampahi malaikat. Dulu sujud penghormatan nate dipun lampahi sederek-sederekipun Nabi Yusuf ingkang cacahipun 11 kalih Nabi Yakub, kalih garwanipun Nabi Yakub. Ada 11 anak dan 2 orang tua. Semuanya sujud kepada Nabi Yusuf. Ini sujud ibadah atau penghormatan? Penghormatan. Sujudnya adalah sujud penghormatan, bukan ibadah. Dulu pernah itu boleh, tetapi di umat Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam,
kula lan panjenengan sami dipun awisi sujud dumateng sakliyanipun Allah. Sinaosa niatipun namung sujud penghormatan, umpami enten lare anak sujud dumateng tiyang sepuhe. Lah kuwi ngapa sujud? Kula ngejani tiyang sepuh kula menika mboten angsal. Sujud anak kepada orang tua tidak boleh. Enten umpamanipun istri sujud dumateng garwanipun menika nggih mboten angsal. Intinya bahwa sujud penghormatan meskipun niatnya untuk menghormati untuk umat Rasulullah tidak boleh kepada siapapun. Napa malih sujud dumateng boten pareng kan nggih? Boten pareng. Napa malih sujud dumateng watu. Sujud dumateng watu, sujud dumateng wit sing gedhe. Sujud dumateng sing mbawreksa sendang. Jadi menawi enten wong awake dhewe iki nek ora sujud karo sing mbawreksa sendang ku ngamuk. Jane sing mbawreksa sendang sinten to? Sing mbawreksa sendang lah sinten? Mbuh aku ya ora tau ngerti. Tapi mereka yakin to nggih? Nah ini pelajaran. Satu kebatilan kalau diulang-ulang itu bisa jadi akan dianggap sebagai kebenaran. Pramila kula lan panjenengan sami dados umatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam warga Muhammadiyah, kalau ada kebatilan kita harus mengatakan bahwa itu batil. Kalau batil ya sampaikan batil. Supados nopo? Supados kesalahan tetap dianggap sebagai kesalahan. Jangan sampai ada kesalahan lajeng kula lan panjenengan sami namun kendel mawon. Lama-lama kesalahan yang seperti ini itu nanti bisa dianggap sebagai sesuatu yang lumrah, malah sok-sok dianggap bener. Nauzubillahi min dzalik. Lawan mriki enten hadis ingkang radi dawa nggih. Kula waos artine mawon nggih. Dari Abdullah bin Abi Aufa mengatakan, ketika Mu'ad bin Jabal tiba dari Syam, ia sujud kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka beliau bertanya, apa ini wahai Mu'ad? Ia menjawab, aku datang ke Syam, lalu aku mendapati mereka sujud kepada uskup dan jenderal mereka. Kalau uskup itu kan pemimpin agama, kalau jenderal pemimpin pasukan. Maka aku berkeinginan melakukan hal itu pada Anda. Lantas Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, jangan kalian lakukan. Sungguh seandainya aku berhak memerintah seseorang sujud kepada selain Allah, pasti aku sudah memerintah wanita sujud kepada suaminya. Demikian yang jiwa Muhammad di tangannya, seorang wanita tidak menunaikan hak rohnya sampai ia menunaikan hak suaminya. Seandainya suami meminta dirinya yang sedang berada di atas pelana onta, ia tidak boleh mencegahnya. Hadis riwayat Ibnu Majah disahihkan Syekh Albani. Kata siki cidosipun Mu'ad dugi saking Syam. Ujung-ujung niku langsung sujud dumateng Rasulullah. Padahal saat jaringipun jaring nanti. Ajeng Rasulullah ndang, lah kok kowe sujude nek apa? Akhirnya Mu'ad paling penjelasan pilih piyambakipun mirsani para tiang Romawi di Syam itu Romawi. Tiang-tiang Romawi menika sujud dumateng jenderal pemimpin pasukan lan sujud dumateng ulama mereka. Mu'ad nggadahi pemikiran ngeten. Menawi jenderal kalih uskup-uskup niku disujudi, berarti Rasulullah langkung berhak disujudi. Akhir pun nate-nate. Ananging napa? Ananging Rasulullah melarang. Dados sujud dumateng Rasulullah mboten angsal, napa malih sujud dumateng sakliyanipun Rasulullah. Rasulullah nggak ada perumpamaan. Menawi Rasulullah menika dipun parengaken dawuh sujud dumateng sakliyanipun Allah, Rasulullah badhe dawuh dumateng ibu-ibu sujud dumateng garwanipun. Amargi napa
laki-laki suami itu memiliki hak yang besar atas ibu-ibu ingkang nggadahi garwa surgane jenengan ten pundi Bu? Halo ibu-ibu ingkang nggadahi garwa surgane jenengan ten pundi? Pada suami. Taat jenengan dumateng garwa, patuh jenengan dumateng garwa itu saged nglancaraken mlebet wonten surga. Nanti enten ibu-ibu dan manggihi Rasulullah lajeng diputang leti ada tubalin anti ya ibu jenengan gadah garwa napa mboten? Lajeng jawab qalat na'am nggih kula gadah. Rasulullah dan malih aina anti minhu pripun sikap jenengan dumateng garwa panjenengan? Lajeng dipun jawab la alu bi kama qalat kula boten bosen anggen kula patuh anggen kula pados ridhanipun garwa kula. Lajeng Rasulullah paring nasihat umum ngeten. Unduri aina anti minhu fa innahu jannatuki wa naruki. Katekno piye sikapmu marang bojomu. Perhatikan bagaimana sikap istri kepada suami, karena suami itu bisa menjadi neraka atau juga bisa menjadi surga. Insya Allah menawi wonten mriki ibu-ibu sampun patuh dumateng garwa nggih. Wau badhe tindak pengajian izin dumateng garwanipun apa mboten? Alhamdulillah. Wong menawi sing gadah garwa lho nggih. Sing mboten gadah garwa ya ampun izin dumateng bojone tanggane. Izin. Karena di sini disebutkan ketika seorang wanita sedang berkendara saja, kemudian suaminya menginginkan dirinya, niku tidak boleh ini bukan berarti yang dhuwur kendaraan oleh Pak. Mboten lho nggih. Ini hanya untuk memberikan gambaran betapa besar hak suami yang harus ditunaikan istri. Keutamaan sujud kepada Allah. Sujud kepada Allah merupakan ibadah yang agung, berpahala besar dan termasuk di antara rukun sholat. Sebab dengan melakukan sujud seorang hamba merendahkan diri kepada Allah dengan meletakkan organ tubuhnya yang paling mulia, yaitu wajah, di tempat yang paling rendah, tempat sujud. Maka sujud merupakan ketundukan fisik paling sempurna kepada Allah dan akan bertambah sempurna bila disertai ketundukan hati dengan khusyuk. Beberapa hadis yang menunjukkan keutamaan sujud diantaranya adalah, Bapak Ibu, wonten ngajeng sampun kula aturaken, ketika kita sujud itu harus ikhlas karena Allah. Kalau sujud sholat berarti sholatnya harus ikhlas karena Allah. Kalau sujud tilawah berarti sujudnya harus ikhlas karena Allah. Kalau sujud syukur maka sujudnya juga harus ikhlas karena Allah. Kalau sujud sahwi melakukannya harus juga ikhlas karena Allah. Wonten salam nggih. Niku insyaallah badhe kita sinau saran-saran wonten makalah berikutnya. Wallahu alam di mana tempatnya. Tapi insyaallah nanti akan ada makalah kedua untuk melengkapi makalah pertama. Amargi napa wonten surah Al-Qalam nggih, wonten surah Al-Qalam wonten ngajeng wau dipun ayatipun 41 enten mangke ten akhirat menika tiang-tiang ingkang janjane ten donya ya sujud ananging sujudipun riya, sujudipun sum'ah, ten akhirat mboten saged sujud amargi napa mboten ikhlas kala. Gegeripun pripun kala? Gegeripun menika didadosaken kados papan tobaton wahidah. Dados ajeng ditekuk sujud menika mboten saged. Niki tiang-tiang ingkang sujud dumateng Allah amargi riya. Biasanipun nak nyetani pemilu nggih, kathah ingkang ngoten nggih. Ajeng pemilu, ajeng pilihan lurah. Alhamdulillah niki pemilihan lurah teng Kabupaten Klaten pun berjalan secara tertib aman. Pramila bapak-bapak, ibu-ibu ingkang calonipun kepilih alhamdulillah.
Sing boten kepilih boten napa ampun ngantos gara-gara pemilihan lurah terus do kerengan. Enten laporan pemilihan lurah terus pengajian Aisyah, pengajiannya rada sepi. Kok nggih pun ngaji tarjih, pun ngaji Aisyah, pun ngaji Muhammadiyah, kok gara-gara pilihan lurah jadi jo. Dan mriki enten mboten. Sing dijutak mboten ten mriki. Ampun nggih, kita sudah ngaji lama. Pilihan boleh beda. Kepilih nggih, alhamdulillah mboten kepilih nggih. Soalnya pun angsal amplop nggih. Warga Muhammadiyah ampun purun nomor amplop. Luwih pinter nih. Ditompo isine amplopnya baleke. Ampun. Kita katakan no, tidak untuk politik uang. Kita warga Muhammadiyah harus mempelopori politik dengan santun, politik dengan baik, politik anti money politik. Berani nomor badan? Berani? Bisa berkomitmen? Mungkin jenengan ajeng milih terus esuk-esuk ndelalai sing teko, Pak jenengan pilih nopo? Niki enten abang-abang tiga purun mboten, Pak? Telu ya, Pak, telu nak gengene kula niku sing gade hak pilih sekawan telu ping papat wis 200, Pak. Aduh, niku imanipun goyah. Berarti ngajine teng tarjih ngantuk tuh ini. Napasnya tadi nggih tetok ngantuk apa papanya. Siap nggih? Kita akan masuk di tahun politik. Kita akan memilih anggota DPR tingkat 1, tingkat 2, anggota DPR pusat termasuk pilih presiden. Warga Muhammadiyah berkomitmen tetap memilih yang terbaik. Kita meskipun kita tidak kampanye, kita hanya mengatakan pilih yang paling baik dan katakan tidak untuk money politik. Komitmen kita itu mungkin menawi komitmen ngeten niku sing nang leti sanes kula. Sing nang leti sinten? Komitmen seperti ini nanti yang menanyai siapa? Allah Subhanahu wa taala. Beberapa hadis yang menunjukkan keutamaan sujud diantaranya adalah 1. Seorang hamba paling dekat dengan Allah saat sujud. An Abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala aqrabu ma yakunu al-'abdu min rabbih wa huwa sajidun fa aktsirud du'a. Dari Abu Hurairah bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, paling dekatnya kondisi hamba kepada Rabb-nya adalah saat ia sedang sujud, maka perbanyaklah doa. Terus menawi kula lan panjenengan sami nembe sujud, saya sujud salat, sujud tilawah, sujud syukur napa dene sujud sahwi. Enten sing seneng sujud sahwi napa mboten? Enten mboten? Menawi seneng sujud sahwi berarti salate sering. Ampun kata-kata menawi sujud sahwi nggih. Ampun sering-sering. Kalau sujud salat berarti memperbanyak salat. Kalau sujud tilawah berarti memperbanyak baca Al-Quran. Kalau sujud syukur, setiap kali mendapatkan nikmat yang luar biasa kita sujud kepada Allah. Tapi jangan memperbanyak sujud sahwi. Ampun direncana, ibu, bapak-bapak, ibu-ibu mungkin terakhir kita sujud sahwi nggih, ampun. Karena sujud sahwi itu tidak boleh direncana. Nalikanipun kula lan panjenengan sami sujud, posisi kula lan panjenengan sami paling celak dumateng Allah. Sehingga kula lan panjenengan sami dipun dawuhi ngata-ngatahaken doa. Maka insyaallah wonten makalah yang berikutnya akan kita sampaikan doa-doa yang disunnahkan dibaca di dalam sujud. Anaknya ngerti Bapak Ibu. Kula tanglet dumateng jenengan. Pas sujud salat niku biasanipun delalai enten perkawis sanes ingkang kelingan napa khusus sujud. Setan niku licik. Pinter napa licik? Licik. Niku delalai pas sujud niku godhone nggih ke atas sana.
mau ra eling apa-apa bandang sujud niku eling apa Bu? Gitu nih. Karena apa? Setan tahu ketika kita sujud itu posisi kita paling dekat dengan Allah. Maka selalu kendalikan pikiran ketika sholat. Menawi ngerti sholat ngerti eling bawang regane munggah. Niku lajeng langsung aku lagi sholat. Bener nggih? Umpami lebih sholat rukuk kok ngerti-ngerti kelingan sapine ingkang dereng dipun tombo, kembalikan ingatan ke dalam sholat. Lah nanti utamanya di dalam sujud, karena memang ketika sujud itu banyak di antara kita yang malah justru lari karena godaan setan lebih besar di sana. 2. Menaikkan derajat dan menggugurkan dosa. An-Thawbana maula Rasulillah sallallahu alaihi wasallam anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala 'alaika bi kathratis sujudi lillah fa innaka la tasjudu lillahi sajdatan illa rafa'aka Allahu biha darajah wa hatta anka biha khati'ah. Wa Muslim. Dari Thawban maula Rasulillah bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, banyaklah melakukan sujud kepada Allah, karena sesungguhnya engkau tidak sujud satu kali kepada Allah kecuali Allah mengangkatmu satu derajat dan menggugurkan satu kesalahan dari dirimu karena sujud itu. Hadis riwayat Imam Muslim. Kalau sambut kula singgung, kalau banyak sujud itu berarti pertama kalau sujud sholat banyak sholat. Sholat ingkang saged dipun tambahi sholat nopo? Sunnah. Ampun nambahi sholat wajib. Sholat wajib pun paten, pun boten saged diwawa. Kalau kita ingin menambahi berarti menambahi sholat sunnah. Kita perbanyak sujud dengan sujud tilawah. Kita perbanyak sujud dengan sujud syukur. Ajeng 3, langsung 3 mawon. Halaman 6 bawah gitu. Itu nanti sakit di waus piyambak, itu hanya sebagai penjelas dari poin kedua. Pembeda antara umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan umat lain. An Abdullah bin Busr al-Masini an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu qala ma min ummati min ahadin illa ana a'rifuhu yawmal qiyamah. Qalu wa kaifa ta'rifuhum ya Rasulullah fi kathratil khalaiq? Qala ara'aita law dakhalta sabratan fiha khailun tuhmun wa fiha farasun agharru muhajjal ama kunta ta'rifuhu minha? Qala bala. Qala fa inna ummati yawma idzin hurrun minas sujudi muhajjaluna minal wudu. Dari Abdullah bin Busr al-Masini dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa beliau bersabda, tidak seorang pun dari umatku kecuali aku bisa mengenalinya di hari kiamat. Seneng boten dikenali Rasulullah. Dikenali Rasulullah jadi umat beliau loh ya. Dan Allah Rasulullah nanti akan kenal kita. Sinaoso boten nate panggih. Luar biasa. Aja para sahabat danu, bagaimana Anda mengenali mereka wahai Rasulullah di tengah banyaknya makhluk-makhluk? Beliau bersabda, apa pendapatmu seandainya engkau masuk ke kandang yang di dalamnya terdapat kawanan kuda berwarna hitam polos, dan di tengah kuda-kuda itu terdapat kuda yang wajah dan kakinya berwarna putih. Apakah engkau bisa mengenali kuda tersebut? Yang menjawab, ya bisa. Dia bersabda, sesungguhnya umatku pada hari itu berwajah putih karena sujud dan bertangan serta berkaki putih karena wudu. Sujud wudu artosipun wudu sholat boten namung wudu. Jadi kita nanti ciri khas umat Rasulullah, pengikut Rasulullah menika wajahipun putih bersih bercahaya. Pramila ibu-ibu sing ten donya boten glowing boten sak sedih. Nggih nggih. Lah pripun ajeng glowing bendina ten Tegalan? Diwas ngangge napa menika make up to nggih. Di dunia enggak glowing enggak apa-apa, tapi nanti di akhirat wajah kita akan putih bercahaya. Pramila bagi ibu nih, ampun eman-eman wudu mergo pun dan wis dandan piye yo arep salat iki dadak wudu engko nek aku rawuh
hilang dandane padahal wis sak jam. Pilih wudu napa pilih dandananipun? Nah bapak-bapak mboten dandan. Ibu-ibu pilih wudu napa pilih dandananipun? Pramila menawi badhe dandan wudu riyin ya supados mboten ngentut pripun ya ampun dahar kathah-kathah. Daharipun kathah terus tilo pohon sisan. Jadi jangan eman-eman wudu, jangan meninggalkan wudu gara-gara pengen menjaga riasan jannah. Ya, karena kita pengen di akhirat nanti dikenali Rasulullah lewat wudu dan lewat sujud. Wajah putih, tangan dan kaki juga putih-putih bercahaya. 4. Mengantarkan orang ke derajat surga yang tinggi. An Abi Rabi'ah bin Ka'b al-Aslami qala kuntu abitu ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fa ataituhu bi wudu'ihi wa hajatihi fa qala li sal fa qultu as'aluka murafaqataka fil jannah qala aw ghayra dhalik qultu huwa dhak qala fa a'inni ala nafsika bi kathrati sujud. Dari Rabi'ah bin Ka'b al-Aslami mengatakan aku menginap bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lalu aku menyiapkan air wudu dan air untuk hajat beliau maka beliau bersabda kepadaku mintalah. Dados enten sahabat ingkang bantu Rasulullah, lah Rasulullah menika seneng terima kasih. Lah lajeng nari, kowe pengen njaluk apa? Niku pun nyiapke air wudu dan menyiapkan air wudu aja. Dan luar biasanya Bapak Ibu, sahabat menika ingkang dipun angen-angen boten donya. Umpami sahabat menika nyuwun, "Duh Rasulullah, kula nyuwun arta 1.000 dinar diparingi." Ya sok nak wis enek harta zakat tak kei, harta baitunan tak kei. Kalau mintanya itu. Menawi sahabat menika nyuwun unta 1000 diparingi. Tetapi ternyata sahabat menika ngertos nak masalah donya niku masalah ingkang sepele tur nggih pendek. Nggih ta nggih? Pramila sahabat menika nalika dipun dangu kowe njaluk apa? Njaluke mboten bahen-bahen. Iku mboten kula lan panjenengan sami mboten saged wujudaken menika. Njaluke napa? As'aluka murafaqataka fil jannah. Kula nyuwun aku meminta bisa menemani Anda di surga. Kula nyuwun saged ngrencani jenengan ten surga. Berarti menawi ngrencani Rasulullah ten surga, derajatipun surganipun kan sami Rasulullah. Wah iki ampun iki. Lamun Rasulullah buka pilihan sana, sing liyane wae. Ternyata sahabat ini punya himmah aliyah, keinginan yang tinggi. Nggih namun niku kula mboten pengen napa-napa. Kula namung pengen ngancani jenengan ten surga. Nah kula lan panjenengan sami dipun taring ngoten kira-kira kira napa? Ah niki kan enten Pak Muhtar to nggih. Panjenengan pamanun gawakaken sandali Pak Muhtar. Lajeng Pak Muhtar menika nari. Jenengan njaluk napa? Nyuwun napa, Bu? Kalau pengen rencangin jenengan Pak. Nah ibu-ibu ngerincangi Pak Muhtar nggih pripun nggih. Kalau kita barangkali hanya dunia, tapi sahabat kita luar biasa. Pramila Bapak Ibu, menawi kula lan panjenengan sami nyuwun donga dumateng Allah, mintalah kemuliaan akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Kita minta dunia tidak apa-apa, tapi jangan lupa minta akhirat. Karena akhirat itu yang menjadi tujuan hidup kita. Kemuliaan yang hakiki ada kemuliaan di akhirat. Lawatan mriki Rasulullah paring pangandikan supaya kowe iso ngancani aku nyang surga, kowe ngokai-ngokai sujud, berarti nggih akeh salat, nggih kathah maos Al-Qur'an. Bekas sujud tidak akan disentuh neraka. Nah, menika atine nggih. Atine mawon nggih pun jamin teh. Hingga ketika Allah telah selesai mengadili di antara para hamba dan dia berkehendak mengeluarkan dengan rahmatnya siapa yang dia kehendaki dari neraka, dia memerintahkan para malaikat agar mengeluarkan dari neraka orang yang tidak menyekutukan sesuatu pun dengan Allah yang Allah kehendaki untuk diberi rahmat dari orang-orang yang telah mengucapkan la ilaha illallah.
Lantas para malaikat bisa mengenali orang-orang itu di neraka. Para malaikat mengenali mereka dengan bekas sujud. Neraka memakan seluruh tubuh anak Adam. Selain bekas sujud, Allah mengharamkan neraka membakar bekas sujud. Yo ngapunten, tiang-tiang ingkang iman niku mengke enten sing dicemplungke ten neraka. Dalam buku yang biru itu ada di materi pertama kayaknya. Gitu nggih? Karena apa? Masih punya dosa dan belum diampuni Allah. Pramila kula lan panjenengan sami nyuwunipun, ya Allah kula nyuwun surga boten sak ngrasake neraka. Tapi nanti ada. Ngantos mangke tiang-tiang ingkang iman menika pengin didalaken Allah. Lajeng dawuh dumateng para malaikat supados tiang-tiang ingkang dipunkersakaken Allah menika didalaken ingkang ngucapan la ilaha illallah. Nah, malaikat ngenalipun pripun ngangge bekas sujud, monggo dipun priksa bathuke sing ireng. Jadi bekas sujud itu ada dua. Pertama fisik, kula lan panjenengan sami ingkang kata sujud niku bathuke ireng nang nggih. Iku bapak-bapak sing bathuke ireng niku sujude ngangge ngeten-ngeten apa mboten? Ampun digosok-gosokke. Niku gen bekasnya ketara banget Pak, ampun. Mungkin malah geseng to ya. Jadi memang bekas sujud itu ada fisik. Lah itu nanti, tapi kita berlindung dari Allah dari neraka. Seandainya ada orang yang dulu sujud di dunia, tapi masih punya dosa dan belum diampuni oleh Allah, dimasukkan ke neraka, maka bekas sujud itu tidak akan dimakan api neraka. Dan itu nanti yang digunakan malaikat untuk mengenal. Bekas sujud kan kadang ten mriki, gitu nggih. Kadang ten kaki, kadang di lutut. Pramila lutute ireng ora apa-apa. Amargi kata sujud, nggih, kata sujud. Ingkang aku jane yo salate wis suwe kok badhe ora ireng-ireng. Berarti kulitipun boten gampang membekas nggih. Jadi ada dua, ada yang fisiyah, ada yang maknawiyah. Maknawiyah itu simahum fi wujuhihim min athari sujud. Athari sujud, tanda mereka ada di wajah dari bekas sujud. Itu wajah orang yang banyak sujud kepada Allah itu lebih teduh daripada orang yang tidak pernah sujud kepada Allah. 6. Membuat setan sedih dan lemah. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza qara'a ibnu Adam as-sajdah fasajada i'tazala asy-syaitanu yabghi yaqulu ya wayli." Umar ibnu Adam bisujudi fasajada falahul jannah wa umirtu bisujudi fa'abidu falyannar. Dari Abu Hurairah bahwa Rasulullah bersabda, jika anak Adam membaca ayat sajadah, ayat yang di situ kita diperintahkan untuk sujud dalam Al-Quran, dan pinten ayat sajadah 15. Insya Allah besok kita sebutkan. Kapan nggih? Insya Allah kapan-kapan nggih. Jika anak Adam membaca ayat sajadah lalu dia sujud, maka setan akan menjauhinya sambil menangis. Setan pun akan berkata-kata, celaka aku, anak Adam disuruh sujud, dia pun sujud, maka baginya surga. Sedangkan aku sendiri diperintahkan untuk sujud, namun aku enggak, sehingga aku pantas mendapatkan neraka. Jadi kulolan panjenengan sami menawi pengen gawe nangisi setan gampang. Pengen gawe nangisi setan gak? Kangge nopo? Sujud, ngantah-ngantai sholat, saben kulolan panjenengan sami sujud, setan nangis. Ngantah-ngantai maca Al-Quran yang sering kita baca itu dalam surah Al-Alaq, surah Iqra ayat terakhir, wasjud wa qarib, lajeng sujud tilawah. Lah mungkin caranipun pripun insyaallah di kesempatan yang lain. Iku sujud menika setan nangis. Kalau setan banyak nangis berarti setan banyak sedih. Kalau setan banyak sedih berarti dia menjadi lemah. Sebaliknya kalau kulolan panjenengan sami nyeneng-nyeneng ke setan, berarti setanipun dadi kuat. Termasuk nyeneng-nyeneng ke setan kulolan panjenengan sami sok-sok gitu nggih. Sinten nak jagong daharipun gedhi pendet kernine mawon. Lajeng sisanipun didelehke. Sinten sing seneng nyiso dahar? Ora tak kok ngene yo ora sing aku.
Padahal nak pas jagong niku kathah ingkang nyisa daharan to nggih. Jane wis wareg diparingi sekul niku biasanya kan ketika setelah sop nasi. Jane wis wareg ning ngono aran njaluk yo man aku mau wis nyumbang. Terus namung dipendet seketik terus diselehke. Niki jenenge nyisa. Lah niku dalam hadis disebut kalau ada makanan kita yang jatuh, kita diperintahkan untuk mengambil, lalu yang kotor dibuang, kemudian dimakan. Jangan sampai dibiarkan, karena kalau dibiarkan dimakan niki sing tiba. Setane sing reget gelem apa meneh sing ten piring saya gelem. Pramila Bapak Ibu niku adab makan termasuk syukur kepada Allah. Kalau kita makan jangan suka menyisokan. Kalau kenyang bagaimana? Boten sanyuwun. Kalau kita jagong kenyang tidak usah daripada kita menyisakan. Menawi mesin menyisakan dipangan setane kuat-kuat. Pramila nak jagong niku nggih akeh sing lewat ke salat ya. Soalnya pas niku setane warak to nggih. Setane warak. Bapak Ibu, apabila mengatakan ingkang saged kawula aturaken, mangke kesimpulanipun dipun saged dipun waos menika sampun jam 3. Wonten langkung sakiranipun anggen kawula matur wonten ngarsa panjenengan sami, saestu kula nyuwun pangapunten. Aqulu qouli hadza astaghfirullah li wa lakum wa li sairil muslimin innahu huwal ghafurur rahim. Billahi bisabilil haqq fastabiqul khairat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita terakhir jazakallah datang Ustaz Habib Munandar RSI yang sampun menyampaikan tentang keutamaan sujud. Bapak Ibu nate ngitung jenengan iku sujud sedina sewengi ping pinten? Ayo sapa sing iso ngitung? Salat wajib loro ping 17 dadi pinten? Pinten? 34. Saiki nek rawatibe 12 rakaat pinten? Dadine jumlah pinten? Ngitung salat ganjaran kok angel men. 50 34 karo 24 berarti 50 sujud. Kuwi durage wajib karo rawatib. Saiki nek ditambah salat malam 11 rakaat dadi pinten? Pinten? 24 tambah mau 58 80 kali. Kita bisa merasakan 80 kali sujud dalam sehari semalam. Tadi diatur ke Ustaz Arif apa? 80 dosa diampuni oleh Allah. 80 kebaikan ditulis untuk panjenengan. Bahkan apa? Diangkat derajatnya mungkin Allah 80 derajat. Oh, ini ngumpuli pilihan lurah ini. Kur 300 sino ya Pak. Nggih, ngaten Ibu Bapak, lajeng ngaten informasi. Ingkang niki wonge salat asar monggo ingkang dereng nyempurnake wudu saged menyempurnakan wudu dulu sambil waktu. Kemudian hari untuk tarjih yang akan datang 28 Juli mapan wonten ing Masjid Raya Klaten. Nggih. Ayo Klaten ditarjihkan ngoten nggih. Dikebaki ngoten nggih. Tengah-tengah kok niku pas tengah kota niku monggo 20 kuwi barengan karo hari jadi ya Pak ya. Nggih coba hubungan nggih. Niku pas hari jadi Kabupaten Klaten. Dua. Nggih niku terus jadi informasi 28 Juli nanti di Masjid Raya Klaten. Kemudian berikutnya untuk nanti ini dimohon doa untuk kesembuhan Bapak Juwandi wong pidalem ing Pasar Bono Tulung. Lajeng ugi mangke disuni salat gaib Ibu Watini Warno Subroto ingkang pidalem wonten Cepet. Ing 42 adalah
Nggih. Nggih. Niku informasi tentang salat wajib kalian doa kesembuhan monggo kita ndongaken Bapak Juwadi Kadrah angkis dari kita sedaya ingkang boten saged rawuh wonten majelis takjid karena sakit. Mugi Allah Subhanahu wa taala ndadosaken sakit sebagai penghapus dosa. Allah segera berikan kesembuhan dan menjadikan penguat imannya. Belum malam mendukung satu surah pengajian Oh nggih. Informasi melih satu surah. Kapan Bu satu surah? Satu surah niku dinane Rebo 19 Juli. Niki Pak Tafsir Ketua PWN Jawa Tengah rawuh enten Al-Aqsa pengajian Pemda Kabupaten Klaten peringatan 1 Muharram di Masjid Al-Aqsa. Oh malam Rebu toh? Oh malam Rebu jam itu Pak? Barisa malam Rebu di Masjid Al-Aqsa Klaten pengajian bersama Pak Tafsir dan Bupati Klaten dalam rangka peringatan hari tahun baru Hijriah Muharram. Ketua PWN Jawa Tengah. Bapak Ibu monggo kita nderek donga dhateng sahabat-sahabat kita wau ingkang derah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammadin wa ala Muhammad. Bismillahi. A'udzu bizzatillahi wa qudratin sayyid ajidu wa hadiru. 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 La ta'sam tawuran insyaallah. Ya Rabban nas asibil ba'sya isfi wa anta syafi. La sifaan illa sifauka sifaan yughadiru saqama. Ya Rabban nas asibil ba'sya isfi wa anta syafi. La sifaan illa sifauka sifaan la yughadiru saqama. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bapak-bapak, ibu, pengajian dereng cekap. Walaupun matur nggih, kilometernya aduh-aduh tekan mriki. Sepur mini ya wis disewa. Ngeten nggih, ya wis dibayar. Waktune ya wis dilonggarke. Iki kok aja kemerungsung balise. Ngoten nggih? Nah, sesi loro kula ditinggal ngadeg dhewe nang kene. Mula niku, mula ditanake sik ngantek rampung. Kajine mungkin kita pulang bersama-sama. Ngaten kita siap-siap untuk sholat belian tanah TK Aba Gesian ganti warna. Pramila mungkin enten kotak malih semoga kita sebut untuk wakaf tanah wakaf dari TK Aba Gesian. Monggo datang petugas komandanipun kula sumanggaken. Bapak-bapak, ibu-ibu, yo dibuka halaman 88. Sing mboten ngaso buku dimirengke. Niki banyak terjadi tentang bagaimana memulai isyarat telunjuk nek salat pas tasawuf nudinge piye. Kapan carane piye nuding. Kapan memulai isyarat telunjuk di dalam tasawuf? Ada yang mengatakan ketika bacaan tasawuf sampai lafaz ilallah. Nah, niku yang benar bagaimana? Bapak-bapak, ibu-ibu, sholat itu adalah ucapan gerakan tertentu. Ucapan tertentu, gerakan tertentu yang dimulai dari takbiratul ihram sampai dengan salam. Itu sholat. Jadi ucapannya juga ditentukan, gerakannya juga ditentukan. Karena itu Nabi SAW memutakan termasuk kapan nuding, piye carane nuding, niki perkara-perkara sing dicontohkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal beliau ngendika shollu kama raaitumuni usolli. Kowe salat kaya sliramu nonton ingsun salat. Ibu, saiki jujur wae. Majelis takjil niki wis mutuske. Ning saya masih banyak melihat wong salat kuwi nek nuding kuwi tangane mesti gur ngene. Kok kae sing ngene iki ngaten lho. Ya ngene iki.
Apa wis jenenge ndemok dengkul terus dijine mau megang ngeten iki. Ngapunten, metetek. Nah, ngeten nggih. Padahal kan contohnya tidak seperti itu. Nah, maka mari kita lihat. Kapan kita mulai itu untuk melakukan gerakan itu? Memang ada perbedaan para ulama, ngeten nggih. Pada perbedaan para ulama seperti mazhab Syafi'iyah, ia berpendapat bahwa ngacung ke driji niku ketika tasawuf membaca illallah, ya asyhadu alla ilaha illallah, kuwi kayak nuding, kuwi menurut Syafi'iyah. Golongan kedua menurut Hanafiyah berpendapat mengangkat telunjuk itu ketika mengucapkan la ilaha illallah, la ilaha illallah medhun meneh. Ngaten niku golongan kedua. Golongan ketiga Hanabilah berpendapat mudeng kuwi ketika mengucapkan asyhadu alla ilaha illallah, ketika Allah. Nah, mari kita cari bagaimana tuntunan yang diajarkan oleh beliau SAW dalam hadis-hadis sahih. Ada beberapa hadis ingkang menceritakan tentang isyarat telunjuk jari ini. Hadis yang pertama, perhatikan, an Ibnu Umar, dari Ibnu Umar, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana idza qa'ada fit tasyahhud wa da'a yadahu yusra ala rukbatihil yusra wa wada'a yadahu yumna ala rukbatihil yumna wa aqada salasan wa khamsina wa asyara bi usbu'ihi sababa. Rawahu Muslim. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam nalika lenggah untuk tasyahud, jika duduk tasyahud, beliau meletakkan tangan kiri di atas paha kiri. Tangan kiri di atas paha kiri, meletakkan tangan kanan di atas paha kanan. Beliau menggenggam, lah niki meletakkannya niku menggenggam. Yo, drijine tangane niki. Jadi drijine tengah, ya driji tengah niku ketemu ujung ibu jari. Drijine telunjuk nuding, sing jari manis, jari kelingking ditekuk, digenggam. Jadi niki jenenge ukuran 53. Ngeten niki. Nggih, ngeten niki lho. Baru diletakkan di atas pahanya ngeten. Jadi niki gegeme ngeten niki, mboten gocai dengkul terus nuding. Nah, sebulane ngeten niki, jari tengah entuk ujung ibu jari, terus jari kelingking dan jari manis ditekuk, jari telunjuk nuding. Niku diletakkan di atas paha kanan. Ya niku dalam hadis disebutkan. Kemudian wa asar bi usbu'i sababa, drijine niku mengisyarat nuding niku. Nah niku hadis pertama riwayat Muslim. Jadi mboten nekem dengkule. Kemudian hadis yang kedua an Zubair, dari Zubair radhiyallahu anhu. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza qa'ada yad'u wa da'a yadahu yumna ala faqidihil yumna wa yadahu yusra ala faqidihil yusra wa asyara bi usbu'ihi sababa wa wada'a ibhamahu ala usbu'ihi al-wusta wa yalqamu kaffuhul yusra. Rawahu Muslim. Dari Zubair radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila duduk berdoa, maksudnya doa dalam tasyahud awal itu, beliau meletakkan tangan kanan di atas paha kanannya, tangan kiri di atas paha kiri. Paha kirinya sendiri, bukan kirinya tanggane. Kemudian dan meletakkan ibu jari di tengah, niki wau, gendong ke tengah ujungnya. Telapak jari kiri menggenggam lututnya, sing kiri. Sing kiri niku bisa meletakkan biasa saja ya, meletakkan atau menggenggam keduanya boleh. Ngeten nggih. Mboten megar, banget terbengan mboten. Jadi diletakkan aja atau memegang boleh dua-duanya. Sing kiwa. Nek sing tangan wau ngeten diletakkan di atas paha kanannya itu. Itu tentang petunjuknya. Dari hadis ini pelajaran kita yang bisa diambil pelajaran di dalam hadis ini bahwasanya
Nggih. Tentang keadaan tangan, jadi letak tangan ketika tasyahud. Jadi hadis ini cerita tentang posisi tangan ketika tasyahud. Jadi seperti tadi, meletakkan tangan kanan di atas paha kanan, kiri di atas paha kiri. Itu hikmah yang pertama. Kemudian riwayat tersebut diterangkan bahwa tasyahud Nabi memberikan isyarat dengan mengacungkan jari telunjuk dengan kanannya sambil menggenggam jari lainnya dengan ibu jari, isyarat 53. Nih, sedangkan tangan kirinya menggenggam lutut. Akan tetapi kapan isyarat itu dimulai, kapan diakhiri, niki tidak nampak dalam hadis itu. Lekase nuding kuwi kapan? Oh enten beda to, enten sing mulene la ilaha illallah, ana sing illallah ketika syahadat itu. Dalam salah satu riwayat Muslim, ada juga dalam riwayat Abu Dawud dari Zubair disebutkan wa asyara bis sababati walam yujawis basaruhu isyarata. Beliau mengacungkan jari telunjuk dan pandangannya tidak melewati jari isyaratnya. Jadi pandangannya tidak ke sana, ke arah jari itu, ke arah jari itu, tidak lebih dari itu. Sebagaimana juga hadis yang ketiga dari Ibnu Umar, anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana idza jalasa fi sholati. Nabi niku menawi duduk di dalam sholat, wa doa yadai ala rubbatihi. Beliau meletakkan tangannya di atas pahanya masing-masing tadi. Wa rafa'a isbi'ahul yumna allati talil ibham fada'a biha wa yadahul yusra ala rubbatihi yusra basituha 'alaiha. Nabi biasa duduk tasyahud dalam sholat, beliau meletakkan kedua tangan atas kedua lututnya, mengangkat jarinya yang kanan yang mengiringi ibu jari, jari telunjuk, lalu berdoa. Jadi lalu berdoa dan meletakkan jari kiri atas lututnya yang kiri sambil menghamparkan di atas lutut. Ini hadis riwayat Muslim. Dari hadis yang ketiga ini, pada abiha lalu berdoa dengannya. Perkataan ini setelah kata-kata beliau meletakkan kedua tangan. Jadi baru meletakkan tangan pada abiha beliau berdoa, maka mengangkat jari telunjuk. Beliau mengangkat jari telunjuk pada saat itu. Dan perkataan pada abiha itu maksudnya meliputi tasyahud dari awal dan sholawat sampai juga selesainya itu. Jadi kapan dimulai menunjuk itu tadi? Ya sejak memulai membaca tasyahud. Kan duduk toh, diletakkan di sini, kemudian ketika mulai at-tahiyat, lah itu dimulailah itu. Mulai dari at-tahiyat itu yang dimulai. Berdasarkan ini, maka mengangkat jari telunjuk dalam tasyahud itu dimulai sejak at-tahiyat sampai akhir sebelum salam itu. Kalau itu rakaat kedua, tasyahud awal sampai dia bangkit ke rakaat ketiga. Kalau dia itu rakaat terakhir, maka sampai dia salam itu tempatnya. Artinya seperti itu. Lah bagaimana dengan menggerak-gerakkan? Karena yang sing ngaten-ngaten gitu nggih. So melihat boten sing gerak-gerak ini. Dari hadis-hadis tadi yang banyak tadi tidak ada tambahan tentang yuharikuha. Itu ada satu riwayat Zaidah ibnu Qudamah. Ia menambahkan dengan yuharikuha, menggerak-gerakkan. Tapi mayoritas riwayat itu tidak pakai tambahan itu. Maka dari itu majelis taklim menganggap bahwa tambahan itu syad karena menyelisih riwayat-riwayat lain. Oleh sebab itu menurut HPT kita Muhammadiyah itu tidak menggerak-gerakkan. Lu mboten sah ngubah-ubah ke driji iku Muhammadiyah. Adapun yang menggerak-gerakkan itu karena apa? Dia berpendapat bahwa Zaidah ibnu Qudamah itu orangnya juga sikoh, orangnya juga kuat. Maka sebagian mereka ada yang melu gerak-gerakin. Tapi HPT kita yang kita pilih adalah orasa menggerak-gerakkan. Cukup itu menunjuk dalam itu karena riwayat-riwayat yang lebih kuat. Tadi riwayat Muslim, riwayat yang lebih kuat itu tidak ada tambahan menggerakkan jari itu sendiri. Jadi itu yang menjadi penekanannya sehingga
prinsip kita. Jadi nek ngeten, nek enek wong menggerak-gerakkan kita tidak merasa aneh. Ngoten nggih, kita juga menghormati, kita juga toleran. Enggak apa-apa wong dhewe menggunakan dalil bahwa saat orang itu orang yang sikoh. Tapi nek prinsip Muhammadiyah karena mayoritas riwayat tidak pakai menggerakkan, awak iki rasa menggerak-gerakkan jari. Ngoten nggih Bu nggih. Nah, itu napa? Tegak lurus, tegak lurus. Nggih. Lah itu dimulai dan selesainya sampai di situ. Ya, itu jadi tidak ada tambahan itu. Tetapi jika ada mereka yang menggerakkan, nah, karena prinsip kemarin kita sampaikan, jadi manjatarji kita itu kita tidak menyalahkan orang yang berbeda pendapat dengan kita. Tapi menurut kita ya kita yakini yang kita putuskan itu. Artinya menggerakkan jari itu menurut kita tidak ada. Jadi kita tidak mengikuti yang menggerak-gerakkan jari. Sebagai orang ubah-ubah ingatan gitu. Seperti an Abdillah bin Zubair an Nabi qala. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam ida jalasa fi sintaini au fil arba'i yadau yadahi ala rukbatai summa asara bi asbu'i. Ini rawahu Nasai. Dari Abdullah bin Zubair, dari ayahnya, Rasulullah SAW apabila duduk pada rakaat kedua atau keempat, rakaat kedua itu tasyahud awal, rakaat keempat itu tasyahud akhir, beliau meletakkan kedua tangannya di atas kedua lututnya. Kemudian beliau berisyarat mengacungkan jari telunjuk, Nah, di sini juga tidak ada menggerak-gerakkan. Oleh sebab itu, kalau kita disimpulkan dari hadis-hadis tersebut, mengangkat jari telunjuk dalam sholat itu pada saat tasyahud dimulai sejak awal bacaan tasyahud sampai akhir sebelum salam. Itu waktunya selesainya. Bapak-bapak, ibu-ibu, mungkin ada yang bertanya, apa kok dadak muding? Apa kok dadak muding? Memang ini ada beberapa seperti Imam Syafi'i dan pengikutnya seperti Imam Nawawi. Beliau mengambil satu faedah, menurut beliau itu bahwasanya isyarat telunjuk jari ini adalah isyarat tauhid. Yang walau ta'ala alam, beliau mengatakan bahwa itu adalah isyarat ikhlas dan tauhid. Karena kadang-kadang isyarat satu ini kan satu ini kan menunjukkan isyarat itu adalah satu. Artinya ini adalah isyarat tauhid, isyarat keikhlasan kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu sebagian orang yang mengambil hikmah bahwasanya isyarat itu dan itu mengarah kepada kiblat. Jadi tadi nudingnya itu isyaratnya ke arah kiblat, bukan ke arah samping kanan atau samping kiri. Karena menurut beliau Imam Nawawi itu isyarat itu adalah ketika itu menunjukkan keesaan Allah, menunjukkan keikhlasannya. Saiki masalahnya, saiki nek umpama drijine orang duwe, tambahane ngono kuwi. Saiki nek drijine potol, terus iki apa kudu diganti liyane le nuding, apa diganti driji kiwa? Apa diganti jentikane sing nuding? Kalau itu terjadi terpotong atau sakit, maka tidak digunakan untuk isyarat. Sing loro kuwi ndak bisa isyarat. Tidak juga dengan jari kanan lain, apa meneh tangan kiwa ora sah diganti liyane. Karena tidak ada riwayat itu menunjukkan telah telunjuk itu bisa diganti yang lain. Sehingga ketika dia sakit, maka ini sudah uzur, berarti dia tidak melakukan isyarat jari telunjuk. Ora sah diganti nganggo jempolan. Jadi jempol iki sing apik kan jempol, ngoten awake dhewe ngoten nggih. Atau siji enggak. Atau diganti dengan apa? Tangan kiri, itu juga tidak boleh. Jadi kalau itu sudah terjadi demikian, tidak ada jari atau tidak atau sedang sakit, jinnya dibuntel orang iso nuding, maka itu tidak usah kita berisyarat. Karena apa? Itu sudah gugur karena ketidakmampuan. Fattaqullaha mastata'tum. Bertakwalah kepada Allah sesuai dengan kemampuannya sendiri-sendiri. Itu isyarat. Jadi tidak usah diganti dengan isyarat lainnya. Nah,
Sampun nggih, lha wis rampung no. Nah, singkatan niku. Nah, jadi Bapak-bapak, Ibu-ibu, jadi singkat tambahan intinya monggo niki pengajian tarjih wis dangu. Jadi masalah driji niku sonten niki putus nggih. Putus nggih. Carane pripun? Angka 53. Nggih, tengah dan ibu jari gathuk, driji kelingking dan jari manis digenggam, drijinya diisyaratkan lajeng ditumpangke di atas paha kanan. Ora cukup begini loh, Bu. Ora cukup ini terus nyetir ngaten nggih, tapi ini ditang begitu. Sedangkan yang kiri tidak. Dan itu hanya pada saat duduk tasawuf. Duduk antara dua sujud tidak ada syariat. Jadi ketika duduk di antara dua sujud itu tidak disyariatkan dengan mengisyaratkan jari. Itu hanya terjadi pada tasyahud awal dan tasyahud akhir. Dimulai sejak membaca tasyahud, diakhiri nek rakaat kedua ketika takbir intikal ke rakaat 3. Yang rakaat terakhir sampai salam. Iki silakan ditenan. Ora diubah-ubahke nggih. Ning nek ana wong ubah-ubahke rasa gumun. Oleh. Saya kira itu Bu, Bapak, tambahan yang kami sampaikan pada sore ini dalam pembacaan materi ini. Semoga ada faedahnya. Bapak-bapak, Ibu-ibu, bilih pengajian tarjih pada kesempatan hari ini kados sampun dumugi wonten ing akhir. Tanggal 2 urung. Udah, jadi sebisa malih kula atas nama Majelis Tarjih ngaturaken panuwun dhateng pimpinan cabang Muhammadiyah, pimpinan cabang Aisyah Kecamatan Gantiwarna ingkang sampun penyelenggara wontenipun pengajian tarjih menika. Mugi sedaya kesayangan panjenengan tansah pikantuk piwales saking Allah Subhanahu wa taala. Terkhusus kepada Bapak Kepala Desa Gesian Kecamatan Gantiwarna